Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallim. Amma ba'du. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat yang insyaallah diberkahi Allah, pada pertemuan kali ini untuk membahas tentang ayat wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tetapi sebelum saya lanjutkan, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Langsung saja, bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa kulla syai'in lan ing saben-saben swiji-wiji ahsayna ngitung sapa ingsun hu ing syai' fi imamin ing dalam papan mubinin kang pertelo. Ay hafazna tegese ngareksa sapa kita hu ing syai' wa adadna lan ngitung sapa kita hu ing syai' wa bayyana lan mertelaake sapa kita hu ing syai' fil lauhi ing dalam fil lauhil mahfuz ing dalam lauhil mahfuz. Ya ningersake sapa Gusti Allah laisa ora ana apa syai'un apa swiji-wiji syai'un apa swiji-wiji mukhfiyan iku den samarake mukhfiyan iku den samarake an ilmina saking ngertine kita an ilmina saking ngertine kita wadrib lahum masalan ashabal qaryah wadrib lan dadekno sapa sira lahum marang ahli qaryah lahum marang kaum wadrib lan dadekno sapa sira lahum marang kaum masalan ing contoh ashabul qaryat masalah ashabul qaryati ing sepadane pira-pira ashabul qaryah itu pira-pira koncone desa, pira-pira konco desa. Masalah ashabil qaryati ing sepadane pira-pira konco desa. Ai uzkur tegese nutur sapa sira lahum marang kaum Muhammadu Muhammad. Wa masalan gambarna sapa sira halahum ing tingkai kaum bikiswati ashabil qaryati kelawan ceritane pira-pira konco desa. Wa iya utawi ashabul qaryah intaqiyatun iku pedukuhan idjahal mursaluna id arsalna ilaihi musnain idja nalikane teko ing ashabil qaryah sapa al mursaluna sapa pira-pira utusan id arsalna mongko dadak ngutus sapa kita ilaihim marang ashabil qaryah isnaini ing wong loro. Ya ngecake sapa Gusti Allah ya Muhammad hai Muhammad bayyin mertelakno sapa sira li ahli Makkah marang ahli Makkah awala ahli tokiyati ing pira-pira tingkae ahli pedukuhan li anak rono ingsun arsalna iku ngutus sapa ingsun ila kuli kaumin marang saben-saben kaum rasulan ing utusan fa arsalna mongko ngutus sapa kita ila ahli tokiyati marang ahli pedukuhan Rasulaini ing wong loro fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin fakadzabu mongko pandunggoroh sapa ahlul qaryah ataupun ahlul qaryah ashabul qaryah huma ing rasulaini fa'azzazna mongko watake sapa kita bisalisin kelawan utusan kang kaping 3 ai kawinahuma tegese nguatake Rasulaini bisa lisin kelawan utusan kang kaping 3 faqalu mongko padha ngucap sapa salasa
Faqalu mongko padha ngucap sapa salasa ai ba'da taqwiyat tegese ing dalam sawise nguwataken den kuwataken salasa innastune kita ilaikum marang sira kabeh mursaluna iku pira-pira utusan minallahi saking Gusti Allah fawahidu mongko nyawijiaken sapa sira hu ing Allah wa aman lan padha iman sapa sira kabeh bi kelawan Allah kala ngendika sapa al mufassiruna sapa pira-pira wong kang ahli tafsir sapa al mufassiruna sapa pira-pira wong ahli tafsir bahasa ngutus sapa Isa sapa Nabi Isa alaihi salatu wassalam rasulaini ing utusan loro minal hawarin saking kaum saking kaum Hawarin ila Madinah Antioquia marang kota Antioquia. Falamma qaraba mongko ing dalam sumangsane marak sapa rasulaini minal Madinati saking kota roya mongko padha ningali sapa rasulaini syaihon ing wong tuwa yar kang angon sapa syekh gonaman ing wedhus kang angon sapa syekh gonaman ing wedhus wa huwa utawi Syekh Habibun Najari iku kekasih tukang kayu Sohibi Yasin kang anduweni cerita Yasin Sohibu Yasin kang anduweni cerita Yasin fasallama mongko padha nyalami sapa Rasulaini alai ngatasé Syekh faqala mongko ngucap sapa Syekh lahu marang Rasulaini man iku sapa antum utawi sira kabeh utawi sira loro faqala mongko ngucap mongko ngendika sapa Rasulaini nahnu utawi kita rasulan iku Rasulullah Isa iku utusane Nabi Isa alaihi salam nad'u ngajak sapa kita kum ing sira ngajak sapa kita kum ing sira min ibadatil ausani saking nyembah awit saking nyembah berhala ila ibadati rahmani tumeka marang nyembah dat kang paring mulas asing dalam dunia lan akhirat. Faqala mongko ngucap sapa asyekhu sapa innali tune iku tetep kadhe kita ibnan ono anak maridon kang loro mundu sitina ing dalam mongso 6 tahun selama udah 6 tahun sitina teh sitatun 6 tahun. Ola ngendika sapa Rasulaini lau marang Syekh intolik budala sapa sira bina kelawan kita hatta natlu'u sehingga ningali sapa ingsun ala hali ngatasé tingkai ibnu fa mongko teka sapa asyekhu sapa Syekh maklawan Rasulaini ila manzilihi marang umay Syekh famasaha mongko ngusap-ngusap sapa Rasulaini ibnahu ing anake Syekh faqoma mongko jumeneng sapa ibnun biiznillah kelawan izine Gusti Allah taala sahihan ale waras fa amana mongko ngimanake mongko iman sapa Habibun sapa Habib bihi maklawan Rasulaini fafasha mongko masyhur apa al khabar apa cerita fil Madinah ing dalam kota wasfa marasake sapa Allah Gusti Allah taala ala aidiyahima ingatase lantaran ingatase tangan lorone rasulan kasiran ing wong akeh minal marga saking pira-pira wong loro wa fi riwayat nang katutur ing dalam siji riwayat kana ana sapa syekh ama iku uta fada'iya mongko ngajak fada'iya mongko ngundang sapa Rasulaini hu ing Syekh fakana mongko ana sapa Syekh basiron iku bisa ningali biiznillahi lawan izin Allah taala wa kana lan ana fiha iku tetep ing dalam Madinah opo malikun opo ratu sapa ratu yuqalu den ucapake lahu marang ratu Malik Aftaihis opo lafad Aftaihis wa kana lan ono sapa Aftaihis
min kubari muluki Yunani iku saking pira-pira penggedene pira-pira ratu Yunani, min ibadatil asnam saking pira-pira wong kang nyembah berhala. Fa'ata mongko tekos opo al khobaru opo cerita ilaihi marang aftaihis fada mongko ngajak, fada mongko ngundang sopo abtaihis hadaini ing iki rasulaini, faqala mongko ngucap sopo abtaihis maniku sopo antuma utai sira loro, kala ngendika sopo rasulani nahnu utawi kita rasulani iku utusan min Isa nak saking Nabi Isa alaihi salam. Kala ngendika sapa kala ngucap sapa al-maliku sapa raja taratu wa bimalan kelawan apa jitu mateka sapa sira loro. Kala ngendika sapa rasulani linad'uka krana ngajak sapa ingsun ka ing sira min ibadati ma saking ibadah saking nyembah perkara layas kang ora krungu, layas mau kang ora krungu apa ma walayub surulan ora walayub surulan ora ningali apa ma ila ibadatiman marang nyembah dat yas mau kang milungu sapa man walayub surulan ningali sapa man kala ngucap sapa amaliku sapa raja alana apa ta iku tetep kedue kita ilahun utawi Tuhan duna alihatina kang saliyane Tuhan kita. Kala ngendika sapa rasulani naam ya wa utawi ilah man iku zat aujada kang mujudake sapa man ka ing sira waro bakalan mengerani sapa man ka ing sira wa ilahat takalan untuk mengerani sapa man ka ing sira. Kala ngendika sapa rasulani nahnu utawi ingsun gini. Kala ngucap sapa aftaihis kuma ngadega sapa sira loro. Kuma ngadega sapa sira loro hatta unggul sehingga ningali sapa ingsun fi amri kuma ing dalam perkara sira loro. Fatabu'uhuma mongko padha anut huma ing rasulani sapa anas manungsa fa akhadhu mongko padha nyekel sapa nas huma ing rasulani wa darabulan mukul sapa nas huma ing rasulani fisuqi ing dalam pasar. Wa fi riwayatin wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Pada pertemuan kali ini membahas tentang ayat wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Artinya di setiap sesuatu yang telah dihitung oleh saya kata Allah di dalam papan yang sudah jelas. Jadi setiap sesuatu itu sudah dihitung. Ya, baik ada bahkan yang telah dinas dalam yang sudah yang dicatat itu ada, kalau nggak salah ada 4 perkara: jodoh, harta, rezeki dan lain sebagainya itu ya. Ai uzkur lahum ya benar. Ai hafadnahu wa adadnahu wa bayyanahu fil lauhil mahfuz ya, yang telah dijaga oleh saya, telah dihitung dan juga telah dijelaskan di dalam lauhil mahfuz. Nanti semua perlakuan yang ada di dunia itu sudah tercatat di lauhil mahfuz. Yani laisa syai'un mukhaffiyan an ilmina. Ya, artinya tidak ada sesuatu itu disamarkan dari pengetahuan kita. Ya, enggak ada yang disamarkan dari pengetahuan. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryah, dan jadikanlah ya suatu kaum ya sebagaimana beberapa teman desa. Ay uzkur lahum ya Muhammad wa mathalah halahum bi kiswati ashabil qaryah wa hiya intiqyatun. Artinya ya sebutlah ataupun ketahuilah terhadap kaum ya Muhammad wa matsalah, dan gambarkanlah atau misalkanlah terhadap tingkah-tingkahnya dengan kisah ashabul qaryah wa hiya intiqyah.
artinya sebuah pedukuhan. Ja'ahal mursaluna id arsalna ilai musnain, ketika datang seorang utusan ya, ataupun beberapa utusan datang terhadap sebuah kaum atau ashabul qaryah, id arsalna ilai musnain, maka saya mengutus ya terhadap dua utusan. Artinya ya Muhammad bayili ahli Makkah awwala ahlan taqiyah, artinya Muhammad jelaskanlah pada ahli Makkah terhadap tingkat-tingkat ahli taqiyah, ahli pedukuhan. Dikarenakan li'anna arsalna, karena saya itu mengutus kamu untuk setiap kaum ya, untuk setiap kaum ya. Da fa'arsalna ila intaqiyah rasulaini, dan kemudian saya mengutus ya terhadap sebuah pedukuhan ya dengan dua utusan, dua orang yang saya utus. Artinya gini, ketika di dalam sebuah pedesaan ataupun sebuah pedukuhan ya, kalau memang tidak bisa ditangani satu orang ya bisa dua orang. Bila mana dua orang tidak mampu, bisa ditambahkan lagi dengan 3 orang. Artinya pada peristiwa ini Kanjeng Nabi itu diperintah oleh Allah untuk mengutus sahabatnya untuk memperjelas kaum-kaum yang ada di sana. Li'anna arsalna, dikarenakan Allah juga mengutus ya seorang utusan untuk setiap kaum, pada setiap kaum. Dan bila mana ya kaum itu, antara kaum dengan intokiyah itu berbeda, antara kaum dan intokiyah lah. Kalau intokiyah itu perdukuhan, di sebuah perdukuhan itu tidak satu melainkan dua utusan. Fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin. Kemudian fakadzabu, kemudian idz arsalna ilai muslimin fakadzabu, kemudian ahli qaryah tersebut bohong terhadap Rasulullah ini. Fa'azzazna membohong, bohong dalam artian menanggapi bohong terhadap dua utusan tersebut. Fa'azzazna, kemudian Allah menguatkan dengan 3 utusan. Faqalu, mongko padha ngucap sapa salasa tadi ya, para utusan itu, inna ilaikum mursalun, sungguhnya kami ya pada kalian itu adalah sebuah utusan. Minallahi fawahidu wa amanu bihi, qala al-mufassiruna ba'asa Isa alaihi salatu wassalam rasulaini minal hawarin ila madinatin taqiyati falamma qaraba minal madinah ay qawiyana, artinya minallahi inna ilaikum, setelah ketiga utusan itu menspekulasi bahwasanya dirinya itu adalah utusan dari Allah, maka bertauhidlah kepada Allah dan berimanlah kepada Allah. Yaitu kemudian qala al-mufassirun, sebagian ahli tafsir mengatakan bahwasanya diutusnya Nabi Isa mengutus terhadap 2 utusan dari kaum Hawarin. Ini ceritanya. Ila madin taqiyati, marah terhadap kota pedukuhan. Falamma qaraba minal madinah, ya ketika 2 utusan tadi sudah mulai dekat dari kota, maka kemudian si 2 utusan tadi melihat ada seorang laki-laki yang sudah paruh baya, ya, syekh 40 tahunan. Yar'a gonaman wa huwa habibun najari sohibu Yasin, yang mana syekh tersebut itu tukang angon wedus, ya, suka menggembala wedus. Wahua, dan artinya syekh itu adalah Habibun Najjar, ya, kekasihnya tukang kayu, Sohibu Yasin, yang mempunyai cerita Yasin. Fasallama alaihi,
Kemudian kedua utusan tadi menyalami atas syekh tersebut. Faqala asy-syaikhu, maka syekh bertanya terhadap kedua utusan tadi, siapa kalian? Ya, kalian berdua siapa? Kemudian dijawab oleh dua utusan tadi, nahnu rasulan, kami adalah utusannya Nabi Isa alaihissalam. Nad'ukum min ibadatil ausani ila ibadatir rahman, yang akan mengajak kalian atau yang akan mengajak kamu dari menyembah berhala sampai menyembah zat yang mengasihi, yaitu Gusti Allah. Faqala asy-syaikhu ama'kuma ayatu, faqala na'am nasfal marid. Kemudian syekh bertanya lagi, amakuma, adakah ayat yang didatangkan bersama kalian? Kemudian dijawab oleh dua utusan tadi, ya nasfal marid, ya nasfal, kami bisa menyembuhkan orang-orang sakit. Wa nabru al-akma, menyembuhkan orang-orang yang buta asli, dan juga menyembuhkan penyakit belang. Wa nuhyil mauta, dan juga bisa membangunkan orang-orang mati dengan izin Allah Ta'ala. Faqala asy-syaikh innali ibnan maridun. Kemudian syekh tadi bicara lagi bahwasanya sungguhnya saya itu mempunyai anak ya, yang sedang sakit, sudah mengalami sakit 6 tahun, selama 6 tahun. Qala lahu intaliq bina hatta natlu'u ala halihi fa'ata syekh bihima ila manzilihi famasa ibnuhu faqama biidnillahi ta'ala sahihan. Kemudian dua utusan tadi bilang terhadap syekh bahwasanya pergilah dengan kita sehingga kita bisa melihat keadaan anakmu. Kemudian syekh mengajak kedua utusan tadi terhadap rumahnya dan telah melihat anaknya. Kemudian dua utusan tadi mengusap-ngusap anaknya syekh tadi. Kemudian si anak bisa terbangun dengan izin Allah seraya orang yang sudah sehat. Fa amana habibu bihima fa fashal khabaru fil Madinah. Dan seorang Habib tadi, ya kekasihnya tukang kayu bakar tadi, beriman dengan lantaran kedua utusan tadi. Fa fashal khabaru, dan khabar ini, cerita ini adalah masyhur di dalam Madinah, ya di kota. Wasyafa, dan Allah menyembuhkan atas kekuasaan, dengan lantaran kekuasaan tadi dua utusan tadi terhadap orang banyak dari beberapa orang-orang yang sakit. Jadi dokter itu tidak bisa disalahkan karena dulu, nah ini cerita, mungkin awal cerita dokter dari sini. Nah ini ada orang-orang yang bisa menyembuhkan, jadi sehingga orang-orang yang kafir itu jadi bisa masuk terhadap Islam, bisa mempercayai adanya Allah, ya dengan lantaran tadi bisa menyembuhkan orang-orang sakit. Jadi ketika kita sakit, ya jangan meremehkan dokter, jangan gitu ya, harus kita apresiasi kinerja dokter. Karena apa? Allah menurunkan ya atau menjadikan dokter itu sebagai lantaran kita, ya, sebagai lantaran kita. Nah, itu seperti itu. Kemudian wafi riwayatin kana asy-syaikhu a'ma, ya, dan di suatu riwayat adanya syekh itu adalah buta. Fada'ya, maka kedua utusan tadi mengajaknya. Fakana basir, maka adanya syekh itu bisa melihat lagi dengan izin Allah. Wakana fiha malikun, dan ada juga dalam suatu kota itu ada seorang raja yang mana diucapkan Afatayhis. Ya, ada raja itu pembesarnya beberapa raja Yunani. Ya, dari beberapa orang-orang yang menyembah berhala. Kemudian datanglah khabar, ya, ilaihi fada'a khadainik faqala. Ya, datanglah kabar ya bahwa terhadap raja tadi, dan kemudian raja tadi mengundang
terhadap dua utusan tadi. Faqala man antuma, siapa kalian berdua? Qala nahnu rasulani min Isa alaihissalam. Kami berdua adalah utusan dari Nabi Isa alaihissalam. Qala al-maliku wa bima jituma, dengan apa kalian datang ke sini? Qala linad'uka, dengan tujuan apa kalian datang ke sini? Kemudian dijawab oleh kedua utusan tadi, linad'uka, ya kami datang ke sini untuk mengajak kamu dari ibadah perkara, menyembah perkara yang tidak bisa mendengar, melihat, sampai menyembah zat yang bisa melihat, mendengar. Qala al-maliku, apakah ada Tuhan selain Tuhan kita? Dijawab oleh dua utusan, ya ada. Wa huwa man aujaduka, yaitu adalah Tuhan yang mewujudkanmu, warobah kamu, yang merawat, yang menjagamu, dan juga yang menjadikan lan pangeran yang bisa walihatuka, dan dia adalah zat yang mewujudkanmu, yang menuhankanmu, yang menjadikan Tuhan bagimu, ya, walihatuka, dan Tuhan dari Tuhanmu. Qala kuma hatta undur fi amrikuma, wallahu a'lam. Berhubung sudah waktu maghrib, apabila ada makna atau keterangan yang masih kurang, semoga kalian bisa membenarkan kesalahan kami, kekurangan kami, kekhilafan kami. Dan sebelum saya tutup, jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.